Raja Tolong Sirma, tahi ma mardongan baba. Jadi di hita. Mauliate ma di dalam doli parsinabung nami. Pasahat hamu ma raja nami, i ma ulos pansamot na manjalo Ama ni Pani Sinaga boru Hutagalung. Mauliate gabe jala horas, mangarade ma hamu amangboru. Di hita bona hasuhuton, mangarade hita, ro hita laho pasahathon ulos pansamot tu amangborunta. Ompu Mutari rap dohot keluarga saluhutna. Ro hita. Turun ma hamu sian podium i. Oh, tu minang tembak. Sambil tapaisa. Nah, kau dia lah, opung ni surat kita pada ni. Dah, sehat. Protokol. Opung Gista, Opung Gista. Ndang apa? Ndang apa, Opung Gista? Jadi songon i ma di hamu amangboru dohot namboru. Di ari na uli di bulan na denggan on, di bulan na denggan on, tubu na dingin-dingin, di bulan na denggan on, pir na denggan on, pir na denggan on, tulus hita na di rohanta. Songon i do hami pasahathon, i ma songon ulos pansamot. Walaupun songon dia pe na boi tangkas pasahat, amangboru, las ma roha di tondimu, las ma roha di tondimuna. Sian dia ma manang na uli on, manang na denggan di hamu saluhutna. Lumobi ma di hamu angka pinompar. Asa dohonon nami songon tua-tua. Atau baru pakai itu, pakai itu, pakai itu, atau lagi, pakai itu, pakai itu. Saur matua, karena saur matua mati malam nomo. He, bahasa itu kan kita punya waktu yang bisa kalau bisa keluar. Jadi, mau, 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 sudah terlalu. Horas sama dia, dia itu. Musik-musik na berarti cepat. Ayo, mencoba siap-siap. Pasahat hamu ma raja nami, i ma ulos hera. Ama Joas Sinaga boru Simbolon, alai songon na olo anak pampayan on. Dungkon hamu on na sundut do parompa ni pahompu. Kamu yang mundur. Ya, jadi saya lama foto. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, kau mundur, nggak apa-apa. Nggak apa-apa, mundur, mundur. Boru, yang dari samping. Muna i ma na sungkun tulang si Johan dohot si Dodon na i. Jadi, asa lek hamu jo tingki di hami, andorang so dipasahat adat i, nang i ma songon ulos hela, pada saat on, songon na umbahen sinolong-sinolong pahompu, lain do na borku. Jadi, on memang nada do, memang judul sinolong-sinolong pahompu ate. Jadi, on bercerita tentang istri yang tersayang, ya. Oh. Sorry, boleh na burju. Na burju apa yang bunuh? Mantap. Mainkan. Siapa takut? Toho ma ho boru ni raja, tinodo ni dainang i. Na pe sipata sadongan, reke ni paeko. Jauh itu. Didekatin itu. Dekatin lah. Jangan dong, jangan dong, jangan. Jangan dong, jangan dong, Bang. Jangan, jangan. Jadi, di laengku nang ibotongku, dison hami ro saluhutna, hulahula. I ma di ari na uli, di ari na denggan on, na tinilingmuna on, na tinuhulmuna on. I ma na ro hamuna mandapothon hami, songon pasangaphon hami saluhutna hulahulamuna. Ito dohot di laengku, tangkas do pinaihutihut jala tangkas do hita. Tarlumobi songon au laemuna. Molo au mandokkon tu ibotongku dohot laengku, 18 taon ma hamu marrumah tangga tutu. Denggan do pambahenanmuna maradophon hami hulahulamuna, tarlumobi ma tu dainang pangintubuan. Molo adong hata na mandokkon, molo di partubu, boru do laengku dohot ibotongku. Alai tangkas do songon au laemuna ala dao sian kota Tatingot. Anak do anggo di pardainangmuna. Jadi umbahen i lae, dohot di ibotongku, tangiang do na boi pasahaton nami tu Tuhan i. Asa anggiat dapot na nibuat, jumpa na jinalahan. Jala tangkas do marpinompar hamuna tubuan anak dohot tubuan boru, i ma songon bere niba na tolu dison. Tangiang tu Pangeran Tuhan, asa anggiat ma tutu saluhutna di berengku dohot di berengku, donganmuna saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi i do ito, songon na hudok nangkiningan, molo laho hita mulak tu 10 taon na lewat, memang jauh didokkon dari kehidupan Au sai huingot do baenon dohot Pak Ito, baru saut dohot laengkon, yang di roha nian naeng ma sekaligus di bagasan adat. Alai ndang sangkapta i tong, sangkap ni Tuhan do na tau. Ndang simanuk-manuk ninna, sipantaran dorang, ndang sigodok siahuton ni roha. Alai ari na denggan on ma di ari sadari on, dipasupasu saluhut Tuhan saluhutna hita di na marhula boru. Sai anggiat ma tongtong pasupasuna i sahat hita tu panggabean, sahat tu panggabean. Songon i ma itongku na boi tarpasahat au songon hata na jempek. Songon na manambai hata ni dainang on. Mauliate ma. Jadi, disuhut lae. Pasahaton ni dainang on ma songon mandar hela. Asa anggiat ma tutu songon ringgasmuna na sai laon, marhite mandar hela on, lam ringgas ma hamu saluhutna mangulahon angka ulaon di hami hulahulamuna. Jala au porsea do adong jolma mandokkon, unang pake hamu parjujian, alai anggo au ndang hea hubereng lae parjuji. Jala maningon kartu pe ndang hea hubereng. Pos rohangku lae, marhite mandar hela on na pinasahat ni dainang on, lam ringgas ma hamuna saluhutna mangulahon aha na hombar di ulaon ni hami hulahulamuna. Mauliate ma lae, pasahat ma dainang. Siap. Pak, parangan-angan. Sana, sana. Empat dulu, empat dulu aja. Kamu lari sebelah sana, kamu sebelah sana. dohot adong. Dison ro do hami ompung dohot tulang, dohot nantulangmu saluhutna. Pasahathon tangiang tu Tuhan. Asa anggiat tutu di berengku na dua, Johan dohot Rado, saluhutna angka na pinansik na di rohamuna, dipatulus Tuhan, dipasaut i marhite tangiang ni hami tulangmuna dohot ompungmu partubuan i son. Jadi molo tung pe songon on na boi tarpasahat ompung dohot tulang tu ho Johan dohot Rado dohot si Agnes, las ma roha ni roham, mangulosi angka na uli ma on, mangulosi angka las ni roha tu joloan ni ari on. Jadi di parsikola pe ditambai Tuhan ma angka hapistaron dohot habisuhon, asa anggiat boi mangihuthon saluhutna na niparsiajarhon ni angka guru tu hamuna. Sai anggiat ma Tuhan tongtong na mangaramoti hamuna. Tarlumobi Johan sipangke nai SMA. Mudah-mudahan Tuhan memberikan yang terbaik apa cita-cita Johan. Begitu juga Agnes ya, tetap baik-baik. Molo si Johan on, au yakin, aha pe na hurang di ompungna, dapot do na di ompungna. Jadi otik pe hudokkon tu si Rado dohot si Johan on, tong mangantusi do. Na burju bapakna, na burju do. Diboto na hurang di ompungna. Nah, jadi Tuhan ma na mamasu-masu ate. Oke, songon i ma na sian hami, ompungmu, nantulangmu, tulangmu, saluhutna hami na ro di tingki on. Musik. Pasahat hamu ma raja nami ulos pamarai, Amanuel Sinaga boru Limbong. Gabe, mangarade ma amangboru. Arade ma hasogot raja nami. Hita, jongjong hita. Na pasahathon, Ama Lasrian Simbolon boru Pasaribu. Ama Lasrian Simbolon boru Pasaribu. Tapasingkop, tapasingkop. Tapahatop saotik. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami. Dison marhite-hite di angka ulaonta di sadari on, ro do hami pasahathon tangiang dohot pasu-pasu tu hamuna marhite-hite pangidoan ni pasu-pasu. Ulos na ganjang, ulos sitaon rambu. Dohonon ma hata ni natua-tua na mandok on. Asa ipantikkon bujur ma i toru ni tapian. Hudia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu tongtong dapot angka. Mangarade hamu di Kesia Sinaga boru Sembiring. Musik. Di jalo ulos hela. Pasahat hamu ma raja nami ulos hela, Ama ni Kesia Sinaga boru Sembiring. Na pasahathon, Ama ni Arinauli Simbolon boru Sibuea. Oi, tapahatop. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami. Marhite dohot pinantikhon pasu di ulaonta di sadari on, ro do hami tu adopanmuna laho pasahathon pangidoan ni pasu-pasu. Marhite ulos na ganjang sitaon rambu. Dohonon ma songon hata ni natua-tua, lomak ma inna di silinjuang, lomak so hinaholongan. Hudia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapot angka. Musik. Laos mangarade hamu di jalo ulos siampa. Ama ni Feris Sinaga boru Sinaga. Ulos siampa ma raja nami, Ama ni Feris Hutagalung boru Sinaga. Na pasahathon Ama ni Hutari Simbolon boru Sinaga. Ama ni Hutari Simbolon boru Sinaga. Tapaisa. Mangarade hamu Ama ni Kesia Sinaga boru Sagala.